Ӕцӕгӕйдӕр нӕ киностудийы уыдис ӕгас Цӕгат Кавказӕн ном чи скодта, ахӕм куыстуат. Йе сног кӕнынмӕ бирӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Уӕдӕ махӕн дӕр ӕхсызгон уаид. Бӕстӕйы президент дӕр ӕм йӕ хъус ӕрдарынӕй хуымӕтӕджы зӕрдӕ нӕ бавӕрдта. Цӕмӕй цух сты, цы сӕ хъыгдары истытӕ кусын, стӕй цавӕр ӕххуысӕй нӕ зӕгъиккой, ӕппӕт уыдӕттыл аныхас кӕнынӕн Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы киностудийы 2010-ӕм 2012-ӕм азты директор Хъантемыраты Барисы ӕмӕ йӕхи цымыдисӕй ӕмӕ йӕм цымыдисӕй байхъусдзыстӕм. Ӕгас нӕм цу, Барис, ӕгайтдӕр ма рӕстӕг ссардтай ӕрбацӕуын. Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы киностудийы ну, ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы сӕндидзын. Зӕрдӕ бавӕрдтой, дӕумӕ гӕсгӕ дзы исты рауайдзӕни? Рауайдзӕн фарстаты раст куы сӕвӕрӕм, уӕд, уымӕн ӕмӕ ерысы читӕ кусынц ӕмӕ цытӕ-иу агуырдтой хицауадӕй, нӕ, уымӕ гӕсгӕ бынтон раст не сты сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ зӕгъдзынӕ цӕй мидӕг уый. Ӕртӕккӕ рӕстӕг аивта. Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студийы арӕзтгонд куы рцыди, уӕд рӕстӕг ӕндӕрхуызон уыди, техникӕ дӕр ӕндӕрхуызон уыди. Ӕртӕккӕйы рӕстӕджы, цӕмӕй студи сараза адӕймаг, уый тыххӕй уыйас хӕдзӕрттӕ, уыйас квадратон метртӕ нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ раздӕр дзы лаборатори дӕр нӕхи уыди, пленкӕ, пленкӕйы хабӕрттӕ дӕр иууылдӕр нӕхӕдӕг кодтам. Ныр рӕстӕг аивта. Ӕртӕккӕ раздӕр-иу ӕнӕхъӕн машинӕйы кӕй байдзаг кодтам, камерӕйы райдай, цырагъӕй райдай, ӕртӕккӕ сӕ мӕнӕ иу телефонӕй сисӕн и. Тынг бирӕ цыдӕртӕ аивтой ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕд рӕстӕджы дӕр куы райдыдтон кусын, уӕд дзы мӕ разӕй чи куыста, бирӕ азты дзы чи фӕкуыста, иуцасдӕр семӕ тох фӕкодтон, мӕ сын мӕ бамбарын кодтон. Мӕхӕдӕг дӕр афтӕ ног фӕлтӕрӕй нӕ дӕн, фӕлӕ уыдон та мӕнӕ куыд сахуыр сты, мӕнӕ зӕронд хабӕрттӕм гӕсгӕ кусын, нӕ афтӕ сахуыр сты ӕмӕ уже куы йӕ бамбӕрстой, рӕстӕг аивта ӕмӕ нӕ уыйас хӕдзӕрттӕ уыйас галуантӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ гыццыл къаддӕр бынат куы уаид, ӕппӕты фыццаг мах хъӕуы ӕххуыс заказтӕй, цӕмӕй Уӕрӕсейы культурӕйы министрад заказтӕ ӕрвита мӕнӕ мах регионмӕ уый тыххӕй, цӕмӕй мах дӕр уыдонӕй уыцы хцайӕ спайда кӕнӕм, уыцы хцайы цыдӕртӕ исӕм. Уымӕн мӕртӕккӕйы рӕстӕджы фыццаджыдӕр исӕм мӕнӕ кӕнӕ нӕхи бюджетӕй, кӕддӕр нын программӕ уыди, цыдӕр капечтӕ дзы уыди, кӕнӕ Мӕнӕ афтӕ агурынц ӕхца бизнесментӕй мӕздӕртӕ саразынц. Уӕрӕсейы нӕм ӕхца цӕуы, фӕлӕ цас хъӕуы, уыйас нӕ. Ӕхцайы фарстай куы кӕд скодтай, уӕд мӕнӕ хӕсы тыххӕй дӕр дӕ бафӕрсон, 6 милуан сомӕй уӕлӕмӕ акасти, уыцы хӕс куыдӕй февзӕрди, уый цавӕр хӕс у? Уыцы хӕс февзӕрди цалдӕр пункты. Фыццаджыдӕр, уыцы галуанты хъарм дӕр дзы хъӕуы, ток дӕр дзы хъӕуы уадзын. Ӕмӕ студи куы нӕ куса, уӕд сӕ цӕмӕй фида, уый иу хӕстӕ. Уыцы хӕстыл ма пеня бафтау, нӕ? Уӕдӕ дзы адӕм дӕр кусынц, афтӕ бирӕ дзы не сты, ӕртӕккӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, кӕд иу фондз лӕджы ис, фӕлӕ уыцы адӕм дӕр мызд, мызд сын нымайынц, о, фӕлӕ ӕхца, ӕхца нӕй. Мӕ рӕстӕджы куы бакуыстон, уӕд цалдӕр заказы Мӕскуыйӕ райстам, иу фондз кинойы скодтам ӕртӕ азмӕ. Мӕ фыццаг, уыдон фыццаг дыууӕ азы, ӕртыккаг аз ницуал нын радтой. Уыдон документалон кинонывтӕ Документалон кинонывтӕ ӕмӕ хорз кинонывтӕ уыдысты. Иу дзы рамбылдта ӕппӕт Уӕрӕсейы конкурсы мидӕг дӕр «Битва за Кавказ», зӕгъгӕ. Ӕмӕ фыццаг дыууӕ азы иу хатт ма зын афтӕ ныл базыртӕ ныл ӕрзади, мӕнӕ нӕм фӕкастысты, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уый фӕстӕ куыддӕр дӕлӕмӕ-дӕлӕмӕ мӕ та ныззауатыстӕм, куыд райдыдтам, цӕмӕй райдыдтам, уымӕ та ӕрхаудыстӕм. Бузныг, Барис. Кино исыны хъуыддагыл кӕд ӕз дзырдтам, уӕд ӕз ӕй зонын, мӕнӕ советон сызгъӕрин фондмӕ бирӕ кинонывтӕ бахаудысты, мӕнӕ документалон кинонывтӕ дӕр, стӕй мӕнӕ ӕндӕр хуызы кинонывтӕ дӕр, уыдон бахаудысты сызгъӕрин фондмӕ. Сюрприз, Ах, любовь ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Бирӕ, бирӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ Мӕнӕ хӕдзӕртты тыххӕй дӕр скодтай агъуыстыты. Цы уавӕры сты ныртӕккӕ? Заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты? О, ӕцӕгӕйдӕр заууат уавӕрмӕ. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ нӕм куы фӕкӕсой, нӕ уыдон цалцӕг кӕнын дӕр нӕ хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлтау уыцы галуантӕ искӕмӕн ратт ӕмӕ дзы исчи исты спайда кӕна, о, уыйас йедтӕ нӕ хъӕуы, уыйас квадрат метртӕ. Нӕ? Фӕлӕ ӕппӕты фыццаг, иу хатт ма зӕгъын, ӕппӕты фыццаг заказ нӕм куы цӕуа, мӕнӕ, мӕнӕ уӕ студийы цӕмӕй ӕвзӕр у. Адӕймаджы тӕккӕ бирӕ нӕ хъӕуы машинӕ йӕ быны, камерӕ, иу-дыууӕ адӕймаджы. О, ӕндӕр дзы ницы хъӕуы. Ӕмӕ ацӕудзӕн ӕмӕ цыфӕнды кино дӕр сисдзӕн. Ӕртӕккӕ нын документалон кинотӕ чи исы, нӕ, Туаты Тимина, Гулуты Славик, стӕй фӕсивӕд дӕр, уыдон студийы дзы иу дӕр нӕ кусы. Се ппӕт дӕр чи дзы йӕ хӕдзары кӕнӕ чи ис, ӕмӕ сӕ кинотӕ уымӕй иннӕтӕй ӕвзӕрдӕр уымӕй не сты. Республикӕйы хицауад бахатыд, цӕмӕй федералон хицаудзинадмӕ бахатыд, цӕмӕй нӕ бӕрны уа мӕнӕ ног киностудийы кӕд сӕвзӕра ӕмӕ кӕд ӕй сног кӕнӕм, уӕд цӕмӕй республикӕйы бӕрны уа, дӕумӕ куыд кӕсы уыцы хъуыддаг? Куы фӕкӕсой, уымӕн ӕмӕ республикӕйӕн ахӕм студийы дарын тынг зын уыдзӕн. Нӕ хъуыдытӕ-иу афтӕ уыдысты, вот кӕнӕ, кӕнӕ хъуамӕ адих кӕнӕм, мӕнӕ гыццыл студитӕ скӕнӕм, нӕ, кӕнӕ та уа стыр студи, фӕлӕ уыцы стыр студийы хъуамӕ уа мӕнӕ йӕ тӕккӕ ногдӕр аппаратурӕ, зӕгъгӕ, уымӕн ныртӕккӕ бирӕ кинотӕ исынц, Уӕрӕсейы ӕрбацӕуынц, ӕмӕ мӕнӕ Кавказы хӕстӕтты, цӕцӕнтӕтты тыххӕй дӕр куы фӕисынц, уӕддӕр сӕ махмӕ фӕисынц. Махмӕ у не рдз рӕсугъд, нӕ ӕрдз, уӕдӕ нӕ ӕдасдзинад ӕмӕ бирӕтӕ уарзынц ардӕм цӕуын. Уӕдӕ нӕм специалисттӕ дӕр бирӕ, фӕсивӕдон специалисттӕ. Йӕ зӕгъӕм, Мӕскуыйӕ куы рбацыдысты, куы рбацӕуой ардӕм, уӕд режиссер иу дыууӕ-ӕртӕ адӕймаджы йемӕ ӕрбакӕндзӕн, иннӕ специалисттӕ иууылдӕр йӕ бон ам ссарын у, уымӕн ӕмӕ нӕм фӕсивӕд, курдиатджын фӕсивӕд нӕм бирӕ. Мӕнӕн базӕ куы уа нӕхи аппаратурӕ, нӕхи машинӕтӕн, алцыдӕр нӕхи нӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм студи йӕхӕдӕг йӕхи дардзӕн. Мамӕ дӕр афтӕ кӕсы. О, куыд филиал, афтӕ. Зӕрдӕриссӕн ныхӕстӕй рахизӕм йӕ историмӕ, киностудийы историмӕ. Кӕд сӕвзӕрди, чи йӕм бахаста ахадгӕ бавӕрӕн ӕмӕ кинотӕ дӕр хъуыды кӕнӕм, мӕнӕ ды, дӕуӕн дӕ уарзондӕр кинотӕ зӕгъӕм. Бамбӕрстон ӕй. Ӕппӕты фыццаг махмӕ фӕзынди кинохроникӕйы студи. Хӕсты заман Ростовӕй сӕ студи ардӕм ӕрхастой, цӕмӕй немыцы бын ма фӕуа. Ӕмӕ немыцы ардыгӕй куы атардтой, уӕд ам куы цалдӕр кинойы систой, уӕд ма хӕсты хӕсты уавӕрты тыххӕй, хабӕртты тыххӕй. Ӕмӕ уӕд Ростовы ног студи сарӕзтой, ардӕм та цы рластой, аппаратурӕ уый ам баззади. Мӕ дзы фыццаг куыстой Уӕрӕсейы специалисттӕ, уырдыгӕй чи ссыди, ахӕмтӕ. Сӕ уыдонӕй сӕ фыццаг иу уыди Петр Финкельберг, зӕгъгӕ. Хӕсты, хӕсты рӕстӕджы чи куыста операторӕй, ахӕмтӕ. Уый фӕстӕ нӕхи фӕсивӕд дӕр рӕзын райдыдтой, фыццаг ассистенттӕй ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ рауади стыр мастертӕ. Фыццаг дзы уыди Хъороты Хазби, ӕз ӕй нал баййӕфтон. Фӕлӕ уый фӕстӕ йӕ дӕлдӕр фӕлтӕр уыди Дзобаты Виллер, диссаджы адӕм уыдысты. Хӕдахуыр специалисттӕ уыдысты ӕви фесты каст Виллермӕ Хазби нӕ, уыдон ахуыр кодтой уыцы адӕмӕй. Фӕлӕ уый фӕстӕ, Виллеры фӕстӕ цы фӕлтӕр азди, уыдон та иууылдӕр бацыдысты ВГИК-мӕ. Уыдон сты Гулуты Славик, Цорыты Солтан, рухсаг уыд Бзарты Берт, уыд ӕнӕхъӕн цал едӕй къордӕй бацыдысты, ВГИК-мӕ фесты, ӕмӕ уыдонӕй райдыдта нӕ ног къахдзӕф, мӕнӕ кинематографы мидӕг уыдонӕй райдыдта ӕмӕ раззагӕй мӕнӕ цы кинотӕ федтам, фыццаг ӕрбацыди телевидениемӕ Ӕгъуызарты Ӕхсарбег, Ӕхсарбег, Ӕхсарбег. Йӕ бавӕрӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тыххӕй дӕр зӕгъын хъӕуы. Уый куы рбахуыдта, уӕдӕ нӕ уый номыр хъуыдыгӕнгӕ, уый ӕрбахуыдта Юрий Чевлюкины Мӕскуыйы ӕмӕ уый уый руаджы фыццаг уый куыд худруг, зӕгъгӕ. Схонӕн ӕй бындурывӕрӕг. О, о. Мӕнӕ жизнь ставшая легендой, зӕгъгӕ, Кастрина башня, мӕнӕ уыцы кинотӕ, диссаджы кинотӕ, ир дӕр ма сӕм адӕймаг зӕрдиагӕй фӕкӕсы. Фыццаг уый куыд худруг, афтӕ уымӕ сӕм фӕкасти. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕхи лӕппутӕ дӕр сырӕзтысты, ӕмӕ уый фӕстӕ сты систы мӕнӕ ӕцӕг ӕппӕт Советон Цӕдисы фӕзминаг мастертӕ. Чи сырӕзыди, уыцы лӕппуты тыххӕй ма радзурӕм, мӕнӕ чи ма бахаста бавӕрӕн, мӕнӕ операторты тыххӕй дӕр ӕнӕмӕнг хицӕнӕй зӕгъын хъӕуы. Операторты иу хатт ма цы зӕгъын, Цорыты Солтан, Гулуты Славик сты мӕнӕ телевиденийы Бырнацаты Алан, уӕд Немыцкий Михаил. Уыдон сты, мӕнӕ абон дӕр кӕмӕй хъуамӕ ахуыр кӕной кӕстӕр фӕлтӕр ӕмӕ уымӕн ӕмӕ сӕ дӕсныдзинад ӕцӕгӕйдӕр тынг уӕллозӕвӕрд у. Ӕмӕ цалынмӕ мӕнӕ не хсӕн сты ӕмӕ цалынмӕ сӕ бон кусӕн у, амонын у, уымӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг бирӕ фӕсивӕд сахуыргӕнын сӕ бон у. Уыдон дӕр режиссертӕ дӕр нӕм бирӕ уыди, документалон режиссертӕ дӕр, ӕнӕуый киноты режиссертӕ дӕр. Бирӕ сты, ӕз ныртӕккӕ цы нымайын куы райдайон, се ппӕт дӕр сӕ зонынц, уымӕн ӕмӕ адӕмы уарзон кусджытӕ сты, адӕм сӕ се ппӕт дӕр зонынц. Рафаэль Гаспарянӕй райдай. Мӕн бирӕтӕ, Гудиаты Герман, Ухсагонд дӕр Тынг бирӕ. Ермаг афтӕ куы бафӕрсынц, дӕ ахуыргӕнӕг чи уыди, зӕгъгӕ, уӕд иу мӕ дыууӕ адӕймаджы мӕ бон схонын нӕу, уымӕн ӕмӕ алчи алкӕмӕй дӕр дзы адӕймаг цыдӕр зонд, цыдӕр дӕсныдзинад иу райста. Стыр бузныг, Барис, кӕй нӕм ӕрбацыд абон уазӕгуат. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, мӕнӕ ног режиссертӕй ӕмӕ киноимӕ йӕ цард бабӕттын, сбӕттын кӕй фӕнды, уыдонӕн ног фадат кӕй фӕзындзӕни. Нал дӕ фӕстиат кӕны, зоннӕй нӕ телекомпанийы ӕндӕр студимӕ дӕр тагъд кӕныс, ӕмӕ дын стыр бузныг. Нӕ программӕмӕ чи кӕсы, уыдонӕн та ма иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдис Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы киностудийы 2010-ӕм, 2012-ӕм азты директор Хъантемыраты Барис. Стыр бузныг.